Awle, hi channel lo thlirtuhai popo in rengin chibai ka buk cheu. Vawizan tieng hi tarik ni 29 October 2025 a nih a. Kohran dan thienghlima inneina nunghak Bethel Lalsiemfel Tuolor le tlangval Azaria Lalmalsawm Zote kohran dan thienghlima an inneina ding le inzawmin Hmar hnam dan, pa hnam dan hai hi paltlang ding tam tak ṭul le poimaw a um a. Vawizan hin inbiek tawpna tak man le muol insukfelna nei ding a na, an nuhmei tieng ina hin a pasalhai hungin hieng ang hin inbiek felna hun tawpna tak vawizan hin program induong mek a nih a. Chu le a inzawm chun ieng ieng am pa hnam dan le dunhai ei lo thaw hlak ti hai hi hi vawizan man le muol chungchang thua inbiek tawpna tak hi ei hung suklang tum ding a na, a tawp chen mi lo ngaithla pek zing dingin ngaina takin ka hung fiel hmasa cheu a nih. Lo hang thlir zawm pei ei tih. Vawizan hun ṭha tak el Pathienin a mi pek a. A hmasa takin ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. August tarik ni 8 khan hi insung, Paihai insunga hung thlu lutin, chuong ang chun August tarik ni 14 zan khan pu ina lut nawkin, chuong anga hma tieng fe peiin, hi vawizan upahai ti dan deuna siruk lak tawp zan ti ngei ti e. Man le muol chawi ei phal a ni chun chu chen dam ei tlung thei hi ei ropui ei tia, ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Ieng po ei hril hmain, ieng po ei thaw hmain, ringtu ei ni leiin, ei thil thaw dinghai Pathien kuoma inkawltirna, Pu Hminga, Pu Daitein tuhin mi nei pek sien la, chu zo tienga chun ei hril dinghai lei hril lem ni sien la ṭhang a tih. Lalpa kan Pathien ropui le thienghlim, kan dong lawkna, kan rirungna, sawt taka inthoka kan lo rirung kan ngaituo le kan inbiek tawpna, vawizan hin kan khawtlanga mi sukbuoitu le mi sukharsatu iengkhawm um loa sukpuitling thei dinga hun ṭha i mi pek leiin kan chunga i ṭhatnahai popo leiin lawmthu kan hril che. Vawizan hin Lalpa, hi kan naunu Bethel le Azaria inneina ding chungchanga kan hnam dana man le muol thua inbe ding kan nia. Lalpa, man khum zan dinga kan rirungna mi sukhlawtling pek dinga i um lei khawmin lawmthu kan hril che. Kan inbiekna dinga suol thil thaw theina leia lungril kawi le peng um thei kan ni a. Chuong laka khawm chun kan lungril kan ngaituona, kan iengkim el hi Lalpa, suol laka mi veng pek a, mi hum pek tlat hi i kut kan inkoltir che. Program dawng lawk tam tak kan la nei, chuonghai khawm chu phuisui taka kan thaw theina dingin hun ṭha mi pe pei dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hang hni che. Amen. Tarik ni 8 khan pahai ina lutin kan naupa Azaria in hi ei naunu Bethel kohran dan thienghlima nuhmeia nei a beiseina chungthua tarik ni 8 zan hi insung pa insunga lutin chuong ang chun hma tieng hang fe pei a, hma tiengin mi fepui pei a, inṭhatna zar hai zoin, keini khawm hlawsam um loin hlawtling takin zan hung lut zan zat chun in mi inṭintir a. Hi vawizan khawm hin date hi in man le muol chawina ding hun ei hang siem ang chun vawizan khawm hin pahai hmabula kan hei kan nia. Ieng po khawm ni sien la ei hril ding ei thawin, ei pi le puhaiin a lo thaw dan pangaiin, pu zu ei ti la kha thingpui, chu thingpui chu kan sem thei ding a ni naw am a ni ti chu zawna ka lei siem vat ni raw se. Hi thingpui lei dawn phawt ei tih. Ei lawm ni dinga ei khawsak dan ding ka hril fel sa ro. La sem kim phawt ro. La ro, la ro. Lawm takin in mi hei dawm pek a, in chunga lawmthu ka hei hril nghal ni sien la. Chuong khanga thingpui lawm taka in mi hei dawm pek chun vawizana kan hungna chu man le muol chawi dingin kan hung inri ruong a. Chu chu ieng ang am a na kan chawi ding ti hai chu in mi hei hril pek thei dim ti chu, kan chawi thei dim a ni ti hai chu ka lei hril ni raw se. Mubi a hung hai in rengin Pathien hmingin kan hang lawm lut cheu a. Lawm um ei ti a hi kha, ni 8 a inbiek kha, ei hang tawp ving ving a, a kar laka thina hmun, lusunna hmuna um dam tam tak an um lai eini sungkuo chu Pathien ṭhatna zar ei dawng chung chuonga, hi hi vawizan a tawp zan, ei pi le puhaiin an thaw dan ang dungzui chun a tawp zan ei hang phak el ta hi Pathien zar a ni naw, ei ti naw thei naw a. Lawm um ang ti a. Tu khan palai inthawkin indonna a hung siem a. Nakie ta ti ang khan kei khawm hi ka ni tho a, hi lai an ṭhung lai chun a naupang pawl khawm ka ni el thei a. Ka sunghai, thaw hmai amani, iemani hril hmai a um chun in mi hung ṭhangpui ngen nghal cheu a. Man khum dingin vawizan hun ṭha Pathien hming siem pek a, in hung tlung thei a, in hung thei a. Hi vawizana hungtuhai hi Pathien hmingin intlawn naw ding a ni a, Pathien zar chauin. Chuongchun ei pi le puhaiin an thaw dan angin man ei insiem a, manhai an lo inpek a, chuong ang chun ei hang thaw hlak a. Man inkhum dan ding hieng ang hin hang hril lang ei ta. Man bul kha hma khan ei hril ta a, man bul a ding khan hi hi kan naunu, kan sangnu hi A ngirhmun in hriet a, a suokna ding inthok khawm in hriet a. Chuleiin chun in ti taluo khawm in ti chuong naw a, man bul ding chun vuongna bel ni raw se kan ti a. Chu chu in hung chawi khang khang beisei a. Chu chu ruol chun manpui, ei manpui hi se sari, se riet a ni a, chu inthok chun man bul kha vuongna bel ning a ta, man se khat a thla ding a ni a, se khat khan thok ei pei hmang ding a, pei thla ngei ta. Chu chu ti loa, pusum a um ding a na, pusum ruok hi chu vawizan pusum inkhum thei naw ding, pusum chu remchang in ti hun huna, puhai amani, tuhai amani remchang in ti a, remchang in siem thei hun huna pusum chu inkhum ding anga hang sei ngei ta. Panghak ruok chu vawizan hin panghak fatu ding a um leiin panghak chu inkhum sa ding a ni ti kha ka hang suklang sa chun ni sum ni pakhat kan nei a. A ni hi vangduoi tlak takin a hung thei, hung inlang thei naw a ni, a naupa a hung inlang a. A naupa ka lang ngir sien la ṭhang a ti. Hi a ni, hi ama hi Pi Sungkim a naupa a ni a. Aizawl inthok hung veng veng a hi hi. Len thu tar buai. A hung a hi hi. Ama hin ni sum a lak ding a nih, ni sum kha. Se chen, se khat ni lovin, se chen ve kha ei inkhat ding a nih ti chu ka hang suklang a. Chuonghai po chu vawizan inkhum dinghai, inkhum ding ding a ta. In inring ta, in hung inring a ni chun, hi lai hin, kan makpa khan hi lai hin leidar kha mi hung chawi pek a ta, ei hang lang te. Kha kha. Joseph. Aw, a hma a mi. Hung inring rawh. Puondam. Puondam a na. Pa inhawn um a ta. Chu chun kha. In maksan tap kha. Kha kha in. Puondam. Pa inhawn le thirdam kha. A um a, um zing a kha kha. A ni ang angin in hma bula kan hung sie a, kha kha zo khan hang fe pei ti. Dam te ten hang fe pei ta. Man bul, man bula khan vuongna bel khap riet kan ti kha. In hung insuklang thei am aw, in hung suktuoi thei am aw? Chawi rawh le. Ka khang kha chingin ta, nakie la kan makpa in a la en fel ding a na kha kha chu. Khang khan la um phawt sien la. Chu chun manpui kha se sari a na, se sari khan se khat kha hi va vuongna bel hin a fet inkhat ta. A line in sie rawh se, a line in. Hieng zawng in sie. 700 ding. 3500. 3500. 700 ding. Chim zo ta maw? Kim ta maw kha khan. A tu khan, kan makpa kha hung sien la, lang en fel phawt sien la hi. Khap riet maw? Khap riet a na maw, ka khap a sei lei khan, kei chu thing a na chu thing a ni. Aw. Kha khan, puon du en phawt rawh. Mangsa khawm a ta pal na ka la. A tui ka mang ba ka. Til ka manin an chawi hi. An ti ke te sarin. Ka sawt ding a, ka tim ngei ding. Ne. Tim la poi naw, poi naw, tim ro, tim ro. Inhmaw naw ngei ti. 3500 ni si. Ei pi le pu an lo thaw angin manhring ei thaw hlak a, chu chu manhring chu se khat manhring kha ei pek kir ding a nih. Manhring pe kir ei ta, nikuma khan manhring pe kir ei ta. Chu chu manhring chu ei inpawl zing a ning, tik lai khawm ei hriet zing ti kha manhring kha se khat kha ei pek kir ding a nih. Ei pi le puhai thaw dan. Pe ro, pe ro. Inchibai ro le kha. Kha manhring ei pi le puhai thaw dan khan keini tieng panga eng fe pei ta, panghak fatu ding kha a um zi, a um a. Kan naunu Bethel-in panghak dinga a ilak, kan i ruot chu. Harsatna a tuok chang, hi lai sunga iem a ni tia, i an hman naw chang man, ieng tik lai man a ni khawmin, kha lai inthawk hi suma inthawkin panghak hi ei lak suok ding a nih a, panghak kha, se khat panghak i la suok la. Dik ngei naw. Zul hming ngir pek sien la, panghak fatu ding hi. Inchibai ro le. Kha kha panghak fatu ding a nih a. Chun lang fe pei ti tuhin ni sum Pi Sungkim kha a hung thei naw a. A hmel an lang thei naw a. Ama aiin a naupa a hung tir a. Tlangvalpa hming ngir pek sien la. Ama kha se a chen ve. Se khat ni lo a chen ve. Zephaniah Zote. Hi hi, i nu kuoma tlungpui ta, ni sum, maw, ni sum, i nu aia i lak kha, i nu ni sum ni na, i nu aia i lak a nih, aw boy. Kha. Ei man khumna, i nung man khumna kha, a voi khat inzo an ta ti kha. Ang ring ta, hnunga bang chu iem a ni tia, thil nuom in nei a ni chun le, la ni nga ta. Pu sum inkhumna ding kha, lunginsiet takin, Upa Zeramthang a hung a, hi hi in pu sum khumna dinga ei hang ti chun a, ama ngei kha mi hla ngir pek sien la, ditsak sung ni kuo dam a nei a ni chun. Chu chu lema chun pu sum i khum lem ro ve a mi ti pek a ni chun chu chu. Tin hriet ta khan chu, ei voi khat inzo. Ei voi khat inzo a na khan chu, i inthal ta ro le. I zo ta nam chu i fe thei ta. Vawizan ei chawi hai po kha, ka hang em. A ṭha. Lawm a um. Kha thil nuom dam in la nei a ni chun kha kha. A hma tieng panga, hma tieng pei hlang fe nawk, pei inla ṭhang a ti. Lawm a um. Tu khan man le muol ei chawi ding hai, ei hei chawi thei a. Chawi thei dingin inhawng takin puhaiin mi hung pek a. Ka lo ngaituo a. Puhai, ka puhai hi mi ṭha hrim hrim an na. Man le muol lawm takin in mi hei inchawitir kha. In chunga lawmthu kan hei hril ni sien la. Bul kan ṭan lai thu vel ka hei ngaituo chun, iem aw ei suok ding, a thlawnin ei kir el dim hi a mopa ding ti ngei ti. Hi Azaria a pa le nu khawm an lungril a sawl a. Hi hlawtling ngei dingin hi ṭhang mi la pui ro a ti a. Vawizan chu ei hlawtlingna mit ngeiin a hang hmu a, ei hang hmu a. Ama khawm, ei upa Lalmanlien khawm a lungril a hadam ta ka hei ring a. Chuleiin chun lawmthu ei hang hril ni sien la. Zinga khin sakut sake, sahrap ti hai hi a um thei ding am? a lo um thei ding a ni chun keini khawm indonna hai kha kan hung nei a ngai ding a nih a. Chuonghai khawm chun iengtik hun am zingkar am ei tih a ṭhen hin, mo fe ruolin sahrap chu a fe ding a nih ti dam hi a um hlak a. Mo fe ruol ei ti chun zing nawk ding kha hang ni ding a na. Chuleiin chun sahrap hai hi a um thei ding am iem a na ti chu inphalam ṭhak loin puhai kuoma ngir, puhai ke bula ngir ka ni leiin indonna ka lei siem nawk nel raw se. Ei pi le puhai khan chu sahrap a suok hma chun mo kha a suok naw ding a nih an ti a. Sahrap kha mo le zui ding, mo suok hma maw. Kha ei lo ti hlak a na, a na chu kha kher kher kha ei zawm naw ding zinga chun. Zinga chun thawveng takin zingkar dar 8 dar 9 a ni khawmin inmanna zingkar huna khawm in hung lak thei a. Zinga lan ri ka ta, a lo ka ti kha, kan ti naw ding a ni kha. Zinga, zingkar in inman hun huna kan makpa lo um a ta, ama chun inbieng in ta, chu chun sahrap ri sat dan man kha cheng 20 a ni a. A na chu tulai ṭhenkhatin sumdawngna ang deuin an thaw hlak, kan thaw naw ding ti chu. Chuleiin chun a ni ang ang khan in inpek el ding a nih. Kha, ka lang ni sien la. Hi laia ei palai ti a ni khan kha. Dar 9 le dar 10 kar kha ang ti ning a ta, kha lai khan nangni siem ta. Kha tak khan, zu ei ti ang deu khan, sahrap zu kha. Thingpui sen kan demand rawn naw. Bei khawm a ṭul naw. Insukhek sak a maw, sungkuo insiem a ni leiin, mi ruok chu thingpui sen chun khai ngei sang a ta, chu taka chun lawmthuhai indawn kan ta. Chun ka ngir lai nghal, hi lai in inthoka inthla sung a dam nei ni ding a nih a. Zing nawka thil ding ta. Kha kha, nakie le ei buoi nawna dingin, nangni min lo ring thei dingin. A lawmna ding hi, kan lo hriet dan chun GM Hall an ti a, PCI Biekin saw. Chu chu a ni chun in inthok khan la hung a ta, thuomhnaw ei lang a ta. Chu zoa nangnin in tieng min panpui, hall tieng min panpui nangni thu ning a ta. Kha lai kha chi ai lo dingin, ngenna le inhriettirna insiem sien la, in kha la hung kir ding a nih. Kha lai kha a hung kher kher a, tieng zawng khan nangni ma lungril mi nei pek naw la. Keini khawmin lai in inthla sukna thucha kha kan zuk nei nuom met a, ṭawngṭaina dam sung bu tieng khan. Chu chu mi zuk pui la. Hi lai in kan nei a. Chu chu, U Sangmawi in tuor ni raw se, saw lai, Elson in tuor khawm ni raw se. Kha tak khan, zuorhai kha indawrna nei inla ti kha, ngenna le inhriettirna kan hang siem a nih. Chun tuktlenga ṭhang ding khawm kha zinga. Hi tieng pathum, hi tieng pathum ti kha, kha lai kha. A ina khan maw. Ka zuk hril suol met a nih. Kha lai kha. Ni raw se. Aw. Ni raw se, ni raw se. Tuta ka zuk hril nung tak kha. Tukthleng kha. Hi lai hin ei siem ding a nih a. Sawa biekin a ni lo, hall a ni loin. Kha kha nangni tieng pathum, keini tieng pathum. Keini tieng kha chu, nakie lawng suk hril a ta amai, Pu Bankumin. Nangni tienga mi kha, tuta ei chin hin, palai an um a, makhai kha inhre puoin. Chuongchun, hei inhril tlang lo lo in ṭhang a ti, zinga, buoi rara kha inzawng nek khan, ti chu ka lo hril sa a nih. Le lawm um, fi rong el ta tu khan chu, ti ngei ti. Sahrap a um ding thu ei hei ngaithlak a. Lawm um ei hang ti a, zinga sahrap. Zinga sahrap indonna thingpui kha a sen chau an mi hei ti a. A sen chau naw khawm a buong khawm kan hung chawi ding a nih ti chu ka hei puong nghal ni raw se e. Ṭha, ṭha, ṭha. Zuor hi, iengzam zuor hi ei nei ding chun zuor man hi iengzam kan lo inring thei dan dingin ti chu a hmasan, ka la hei indon ni raw se. A bat bat khan hang thaw pei ta, inhmaw naw ngei ta. Zuor kha 55 vel in lo inring theina ding a nih. Zuor kha 55 ning a ta. Chun a hung dan ding, ei khat dan ding chu ei kan inthlana ding a hmun khi lai sung hi Garland Memorial Hall hnuoi kha ning a ti a. Chun khang laia innei zo hnunga khan, khing lai khin photo session an zo hnunga, hi lai hin kan naunu kha hi lai in hung tawpna tak, hung sir tawpna tak, a la hung sir ding a na ti kha mi hriet pek a ta. Chu chun iem a ni ti a, Pathienin rem a ti a, khanga hun ṭha mi hang pek pei a ni chun, a hming hmingin tlawm a zawng, kut inchawitir amanih, iem a nih khawm kan hang nei nuom a. Chu chu huna ding chun, in lo inring theina ding motor pahni vel chu, Tata Mobile pahni vel chu, in ring pek inla, ti chu ka hril lawi lawi, lai lai ka hang hril sa a. Chun, nakie ta tukthleng ei ti kha, khing laia Garland Memorial Hall hnuoia hang thaw el nek chun insung um a, hi lai sung hin tukthleng kha mi pathum nangnin hung insiem in ta, hieng tieng pangin mi pathum, ei pi le puhai thaw dan angin pathum hung siem kan ta. Chuonghai chu zinga hming hung inpe ngei ta, keini chu hming kan nei ta sa a ni a, keini kan hriet a. Zinga inpe ngei, pen to ngei ta. Zuor man thaw dan chun manpui hi khel, a khel ngai naw an lo ti ni maw. Zuor man hin manpui hi khel ngai naw, ei khel ngai naw an ti a. Kha kha chu, tulai chu, kei, ka sunghai khawm chuong tieng pawhin kan rawn pui naw. Ana chu, ka ngaidan chun ṭhenkhat chun an nei manin tam tak tak dam an inhni a. An inhringtuhai hi chu inneina hi mi pasie tak khawmin danin a nei thei a, mi hausa tak khawm nei thei a. Kha kha lei khan a awm tawka inpek hi a ṭha a ni ti kha nangni khawm hre sin, hre unla ṭha ni kha hriet a. Keini khawm hre unlang ka sunghai mi hrepui hai sin la ka hang nuom a. Chu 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 ka hang hril sa ni sin la. Lo baksak a, tam tak tak inngen intihai kha chu hang thaw naw inla. Thil ei practice, ei thaw hlak hi, a kum naw phat le, khang khan ei uar pei, uar pei a, kha kha dan pangngai ang an innei hlak a, kha kha thil mawi a ni naw ni hriet a. Chu chu thu chu ka la hang hril sa a ni a. A tukthleng dinghai hi chu hang hril hran bek ngai lo, keini chu kan um ta sa na. Kei hi Lalbankhum Hmar pakhat a na hi hin, a khel a hin. Pu Vanlalsang a maw a na. Chun Pu Lalramruot Faihriem a na. Chu kan ni la. Nangni kan hriet dan le kha chu chu. Keini chu kan hriet sa lei khan um sa ni lo. Chu khela, zinga hin kan sum le pohai, Mahur tieng a naw le Harangajao tieng a hai an hung ding a, chu lai chun a ṭhen chun kir nawk nghal ding a na, a ṭhen chun khawm, ei mopa ding chu an mi ti ding a na, chu leiin anni khawm, mo dinghai, mopa dinghai khawm, hung ṭhang ngei hai sien la, tuni fuina thuchahai khawm an ngai ding a na, chu leiin nangni khawm mi hriet pek unla, chu leiin anni khawm hung ṭhuoi ngei unla ti chu, kong khat nge. Oh, zinga program chu dar 11 le a chen ve. Innei ni ei fe dan ding chu ei hang hril phur a. Keini khawm hi in a inthawkin pa in a hung sir a, hi hi a inthawka pa in an thla suok zo chun zuorhai kha khu tieng in tieng hung an ta. Ina hun tawite ṭawngṭaina neiin mo lawmna program kha biekin tienga hung kai nawk nghal kha a ṭul ding a ni leiin. Chuleiin, innei zoa pa in tieng khawm kha pahai khan a thei chun, in mi hung insuo pek vat dingin hnina ka insiem. Chun keini khawm kan thei tawpa lawmna kan siem hi, in renga an hnik tam, an hnik naw tam, mi hung kil pek seng dingin, vawizan hin fielna kei siem thar naw nawk ni sien la. Kan lawm hle ni ti chu bau thiem lo takin lawmthu kei hrilna le hril ni raw se. Amiruokchu, nakie khan tarik ni 31 nia ei khawsak dan ding kha dar 10-a biekin dar inring a ta. Final bell ruok chu dar 10:30-a. Chu chu keini insung thila kan hril ni loin kohran ṭhuoituhai le inbiek pawha, inhriet pawha, dar 10:30-a inneina program hmang ning a ta. Chu zoa chun dar 10:30, 11 le ti vela chun program chu ei hmang zo tho ring a um a biekin tieng. Chu zoa chun thlalakna hunhai hmang ning a ta, keinin kan lo insingsat ve dan chun. Thlalakna hunhai hmang zo a ni chun monu kha hin hung nawk a ta, chun hi taka inthawk hin zuorhai le khuova ina hung an ta. Chutaka chun iemani chen a inthawka hi ri hi a um a inthawka keini khawm kan thei ang anga kan lo insingsat ve chu. Mo thar hung lutin, a pawnga puia hung lut el ni lovin, a hmingin in kan lo bawl thar a, anni room ding. Chu chu room chu monu in hawng ngei a ta, ribbon chep tanin. Chu zoa chun in sunga ṭhuoi lut ka ta, in sunga ka ṭhuoi lut zo chun pastor-in ṭawngṭai pekna nei a ta. Chu zoa chun biekin tieng pang dar 1-a kha program kha lawmna hun ei hang hmang nawk ding a nih ti kha. Chu chu kei ka khat thua, keini kan khat thua kan zuk siem ni loin kohran tieng panga ṭhuoituhai le inhre pawh a, program hang siem kan hang ni a. Mihriem fel famkim lo ei hang ni leiin, kan thei ang tawk chun fielna kan hang siem a. Chutaka chun ring nekin fielna siem hi a lo intak khawp el a. Zan tieng chen khawm khan fielna card kan la ziek a. Chuongchun keini kan hming a um naw a, iem a ta an mi fiel naw ti ri kha kan hriet rawn a. Pathien zarin hmel hriet ei nauhaiin hau bawk, ruol ṭha an lo hau bawk. Keini tieng panga iengkhawm fielna kan hmu naw a ti ri kha kan hriet lei khan, chuongchun fielnahai khawm thei ang tawkin kan hang ziek a. Chu lai zinga chun vawizana hi laia hungtuhai khawm iemani tia fielna ei lo dawng naw pal a ni khawmin lekha, fielna ei lo dawng naw pal a ni khawmin vawizana kei a pa takin, hung khawmtuhai po po hi, hi nikhuo hin Pathien hmingin biekin tieng pang khawm ni sien la, mo lawmna ruoi khawm ni sien la, ei renga kil thlang dingin, fielna hmutu le hmu nawtuhai khawm ni sien, fielna kan siem hi lawm takin mi pawm pek inla ti chu fielna le ngenna kan siem ni sien la. Chu lai zinga chun tu khan mawi khai deuin in mi hang thaw pek a. Keini tieng pang kan hung insingsat iengtin am a ni ding tia kan ngaituona sawl taka kan um lai chun, felfai takin, thlang rawngin in mi hang insuo a, in mi hang thawpui a, lawmum kan hang ti em em el a. Chuleiin chun vawizana in mi thawpuihai, in mi ngaituopuihai, in mi hrilpuihai khawm ni sien la, keini hungtuhai a inthawkin Pathien hmingin in chunghaia lawmthu ka zuk hril ni sien la ti chu, hun ka la zuk hmang ni raw se ni. Bethel a pu hi a um zing a, hrat lo takin vawizan hung inṭhung, a hung inṭhung a hril nuom chun bau khat bau hni chu hang hril sien la, ei lan hnip chuong naw, a nei chuong naw chun kan makpa ti lei ti, in thil a hung hril nuom a hung puong, tuta mihai kha hung puong nuom leiin hang hril dang peng ei ta chu tu hnunga chun hun tawp ding ei hang hril naw se. Vawizan lawmum khawp ti kan ti ang takin man le muolhai khawm in hung chawi a, in besak hi nei ang um a, in chawi vawng hnunga hi, hi vawizana ei rorel hi zinga satuka inpek ding ni sien la, ma hungtuhai khan an dik le an dik naw kha in chieng theina dingin ei hang suklang ka tul a, a satuk ding ai. Tin lang hnaiin, vawizana kan pu chu Pu Jeramthanga a ni a hi, ama khawm lo dam naw ti ngai ti. Amiruokchu pu, tuhai mi ngai em leiin, dam naw pum zingin a hung a, in sung khawm an ṭhung thei naw ni, chuleiin chun lunginsiet takin a harsa hle khawmin, ṭhenkhat chun ei hriet tho khawmin, hi lai kawta in lung ngir pek sien la, hi kan pu, tuhai ngaina em em el, natna pum zing khawma la mi hung upa ni leiin, hi lai hin lung ngir pek sien la, hmel hi hang hmu pek reng reng, ṭhenkhat chun ei hriet sa ni khawmin, kan ti tu lai sie la ni leiin, ama boruok a thei naw leiin, hi kan pu a ni hi. Iengtik lai khawma kan tul kan harsat huna khawma hin hi enkawltu an ti kha, in mi hang hriet pek a lawm e. Tin lang ei ti. Ni 29 October 2025 ni, Nilaizan hin nunghak Bethel Lalsiemfel Tuolor, son of late Pu Laldinglien Tuolor le tlangval Azaria Lalmalsawm Zote, son of, na kei va kha daughter aw. Son of Upa Lalmanlien Zote, hai kohran dan thienghlima an inneina ding chung ro thua sungkuo pahnihai inbiekna nei a ni a, hieng a hnuoia ang hin man le muol inpek a nih. chawi a ni ti a ni chu aw. Pa in hawn a hmai lo chawi ta hai, cheng 200, chun puon dam le thir dam na khi khan ei hung saw ta kha. Chun vawizana chawi thar hai chu puon dum a ni a, chun manbul bel kha ri, kha ang chi khan ei hung, ei chawi ang chi khan ei ziek a ni chu. Chun manpuia khan se riet a ni a, maw. Kha lai hmuna khan se riet kha cheng 2100 kha 500 a ni a. Kha lai hmuna khan manbula mi kha 100, 500 khawm ei hung pek cheu kha. Se khat kha ei suknuoi a, chun panga khawm kha ei suknuoi nghal a ni ti kha hang hril in ta. In hang hmu khawm a, chun vawizana in hang chawi bik chu ni sum se chanve 250. Pu sum ruok kha chu pu remchang a ngai pek ding a, biel su pu hai an suklang ta. Chun manpuia inthawkin mansing se khat inlet kir a ni, ei let kir ta bawk a maw kha. Chun hi lai ei hang suklang pakhat chu pu sum khumna ding ti kha Upa Zeramthang na ke ta ei hang let kir kha ni a. Chun ni sum patu kha Pi Sungkim, vawizan hung lang thei naw khawmin a naupa kha hmel ei hang hmu ta. Zote a ni a. Chun panga patu chu Pu Malsangzuol chu lo ti lai a ni kha nei hmu ta. Chun hai chu ni ngam ta. Chun satuka thang ding hai kha nangni tieng panga chun, ni pasal tieng panga Pu Joseph Zote, Pu Lamhminglien Pudaite, Pu Joseph tho maw hi, Lungṭau. Chun keini tieng panga khan suklang ta tho khawmin Pu Lalpankhum, chun Pu Vanlalsanga maw, Pu Lalramlutkhai le. Zinga le satuk thaw huna khan signature thaw ngan ta copy kha min pek ta ding kha kha. Vawizana ka ti le khan an ang am an ang naw ti kha in pe theina dingin ei thu rorel kha fel takin ei hang ziek lang a ni ti kha mi hang naw se. Kan naunu hi a hming hmingin inthlana ruoiin kan inthla tum a. Chu huna chun hi camera-in an lak vawng a, vawizan chu fielna in hmu naw a ni khawmin kan hmu vawng cheu a. Vawizana mi hung lang ta po po hi kan lungawi naw ding a nih. Zinga khin Pathienin rem a ti chun ruoi hung hrang seng dingin kan hang fiel che. Ram yang dan kha. Zingkarin tu khan innei hun hai si ang hung vawng ta, innei zo khan kan kohran kan thaw dan pangngaiin kohranin lawmpui nei kan nei hlak a nih. A hnunga khan thingpui insem naw a kha chu kohran khan a dawn ta naw ding la, keini chun innei zo char khan khu a, GM Hall-a khun kohranin innei lawmpuina thingpui ruoi kan nei ding a nih. Chu zo chun photo session kan hung chau ding a nih. Kha zo khan chun nangni program khawm hi ta ang a ta. Chun ka zuk hril nuom chu hi, hun iemani chena khan, zani khawm khan ka hril ta. Statistic kum tin hin report ei pek a, Synod-a dam, Presbytery-a dam, report ei pek a, kohran tinin pek in ti. Tu ṭum chu kan kohrana entirna ding mi tuok sari an innei a, nupa. Ana chu tuok hni danin, tuok nga chu dan loin ti a tam a ni chu. Ana chu hun iemani chen, kum iemani chen a inthawkin Pathien malsawmna ei dawng a, Pathien ṭhangpuina zarin dana innei hung pung deu deu nan lang ta. Chuleiin fiemthu takin dana innei hi thaw ro, thaw ro ei ta, an hung thaw pung, kohran ei sawlpui em em el a. Amiruokchu lawm le a sawl ei nia. Sawlna ding hung pung pei sien ei nuom a. Chuleiin a tu tu khawm an nei ta le, an nei ding hai khawm ta dingin, pek dingin, dana innei, Pathien dan thienghlim ei hung ngaina hi lawm um kan ti. Chuleiin zinga khawm chu inneina biekina dan thienghlima innei hi a hlu em el a. Ei Bible khawma mi po po lai chawimawiin um raw se hang ti a ni leiin biekina hin tu kohran khawm ni sien vawizana hre phak phawtin zing nawa inneina hin phur tak le ṭhahnem ngai taka inneina biekina mi hung pui, mi hung pek ding le, kohranin ei siem ti ang anga, Pathien ringsana siem inneina lawmpuina huna khawm hin mi hung ṭhang pek ding kong fiel cheu ni raw se, kohran tieng an khawmin ṭawngṭai hi ti a. Hieng chen chen mi ṭhuoitu kan Pa Pathien, nangin vawizan hmang chen kan lo rêlna hai a tawp inpek tawlna kan nei a. Hi hi kei thei tawk a ni a. Zinga hin inthlana ding ti le program hai, zing nawa mo lawm ding ti hai khawm chu mihriem ngaituona le remruotna chun kan hang indawng khawm ta. Amiruokchu sukpuitlingna theina chi te khawm kan nei naw, thuneina khawm hun thua kan nei naw. Mihriem dan el ni loin, nangma ropuina ding le chawimawi, hming chawimawi a hung um theina dinga nangin mal mi sawm pek ding che, Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin ka kawm che. Papa Nunu. One, two, three. Muk.